Prezidente Partidu Libertasaun. Atividade simu ho serigala, hamulak lia-na'in sira iha Tasi Tolu. Antes hahú komísiu. Di'ak, lia-na'in sira sei hamulak hela hodi simu Prezidente Partidu Libertasaun Populár iha Tasi Tolu. Latek oras minutu balu tan, sei hahú komísiu iha kampu laran. Hanesan ita haree, Prezidente Partidu Libertasaun Populár tau kai-ba'uk iha ulun no tara tais, akompaña husi estrutura nasionál ne'ebé maka hetan resesaun husi lia-na'in sira. I agora daudaun hakat ona ba Tasi Tolu akompaña ho grupu drum band ne'ebé maka sei akompaña prezidente partidu ninian hodi ba iha kampu laran. Ya, agora daudaun ekipa drum band tama ba fatin komísiu ninian, tuir kedas ho estrutura, inklui Prezidente Partidu Libertasaun Populár, Señór Taur Matan Ruak. Ya, hanesan iha ita-nia oin ita haree. Taur Matan Ruak komesa hakat an ba fatin komísiu ninian iha Tasi Tolu, akompaña ho drum band, no mós ho lia-na'in sira. Di'ak. Ne'e mak situasaun atuál iha Tasi Tolu, Dili, militante rihun ba rihun. Daudaun iha fatin palku ninian. Situasaun atuál iha Tasi Tolu, ita haree militante, maioria idade joven. Idade ne'ebé maka produtivu, idade eleitór, idade sira ne'ebé maka sei vota iha loron 21 de maio. Além de joven, ita haree mós iha labarik minoridade sira ne'ebé maka kontinua kaer bandeira partidu ninian, hodi partisipa komísiu ida ohin. Di'ak. Oras ne'e daudaun, Prezidente Partidu Libertasaun Populár tama ona iha kampu, pista Tasi Tolu Dili, fatin Komísiu Nasionál Partidu PLP nian ba munisípiu Dili, ohin. Ya, maluk haree-na'in sira, militante rihun resin akompaña nafatin Prezidente PLP iha Tasi Tolu Dili. Oras ne'e daudaun, minutu ida-ne'e daudaun. Taur Matan Ruak tama daudaun ba iha palku komísiu ninian. Prezidente Partidu Libertasaun Populár hola nafatin iha palku fatin komísiu ninian. Hetan entuziazmu tebes husi militante sira hodi partisipa komísiu ba loron. Sapu rata la hetan. Husu ba sira hotu ne'ebé sei to'o fatin ida-ne'e. Hakmatek minutu balu tiha ona. Hakmatek tiha minutu balu, depois de entrevista, ita sei hahú. Di'ak, maluk haree-na'in sira, hanesan ita hotu akompaña katak Komisaun Nasionál Partidu Libertasaun Nasionál nian hetan kobertura husi média nasionál, hanesan Jornál Independente, GMN, Timor Post, SM News, ho mós média privadu sira seluk. I keta haluha akompaña nafatin transmisaun ida-ne'e to'o nia rohan. Di'ak, situasaun hakmatek uitoan tanba estrutura partidu nian sei hetan entrevista husi média nasionál sira. Tanba foin mak to'o de'it mai, sei break uitoan tanba hetan entrevista. I tuirmai Komisaun Nasionál Partidu Libertasaun Nasionál ne'e sei kontinua iha minutu balu tan. Fó-hatene fila fali katak situasaun sei hakmatek tanba estrutura partidu nian sei hetan entrevista uitoan husi média nasionál sira. I tanba ne'e mak situasaun hakmatek hela uitoan. I minutu balu tan sei. Husu ita atu minutu ruma hakmatek lai. Oke, husi palku leten, komisaun husu ba públiku, ba maluk sira ne'ebé partisipa iha komísiu ne'e hakmatek tanba líder másimu husi partidu PLP nian sei hetan entrevista balun husi média nasionál, no mós média internasionál sira. Hanesan ita asiste iha ita-nia matan. Maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hanesan ita haree katak oras ne'e daudaun Prezidente Partidu Populár Taur Matan Ruak atende hela entrevista. Iha ita-nia leet iha mós média nasionál, internasionál sira. Hotu ona, entrevista hotu ona, komísiu atu hahú. Sira ne'ebé foin to'o mai, hotu-hotu besik mai iha fatin kampu ida-ne'e. Tanba ita-nia Prezidente do Partido Libertação Popular, Jenerál Taur Matan Ruak. Viva PLP! Viva Jenerál Taur Matan Ruak! Hotu-hotu nomor 3 ba leten. Maun-alin karnavál ne'e, por favór, para ne'e. Karnavál para ne'e. Karnavál para ne'e. Sira ne'ebé dook husi ne'e hotu-hotu besik ona mai. Para ita bá hahú ita-nia kampaña loron-loron munisípiu Dili iha fatin fase tolu. ba komisaun organizadora, orienta hela ita-nia maun ida-ne'e, kareta ne'e bele hakmatek ona ne'ebá. Oke, obrigadu, ha'u-nia maun. Sira ne'ebé foin mai, motór sira-ne'e ida-idak bá nia fatin, kareta ajusta kedan kareta sira ne'ebé iha, tanba ita-nia prezidente iha ona fatin, hodi nune'e ita bele hahú. Sira ne'ebé foin to'o mai iha fatin ami konvida. Hotu-hotu tun husi kareta, hotu-hotu mai iha kampu ne'e. Ha'u-nia maun sira, kareta karnavál, imi-nia múzika para ona. Oke. Ita sai múzika, ita sai múzika. Oke, lori ku bem, lori múzika ida mai, ya. Mas, antes de múzika, ita hotu bele mai iha BSK. Bom, ami dehan sira ne'ebé mai, BSK. Hotu-hotu, kareta, besik mai, hodi ita bá hahú ita-nia atividade. Kuandu ne'e lori ku bem, sei lori múzika ida ba ita hotu. Pasa lima. Di'ak, hanesan ita rona, animasaun husi Komísiu Partidu Libertasaun Nasionál ba loron ohin, hahú ona ho minutu ida-ne'e tanba militante sira to'o ona iha ne'e, barak mak konsentra ona iha ne'e, hodi partisipa Komísiu Nasionál ba loron ohin. Iha entrada nian, nia hela múzika divertimentu hodi anima militante sira, maski loron manas, militante sira kontinua entuziazmu hodi partisipa iha Komísiu Nasionál. Ya, situasaun rai manas uitoan. Saida maka akontese iha bastidór Dili maka ekipa bombeirus kontinua rega bee ba militante sira hodi fó malirin uitoan. Tanba ita hatene katak grau Celsius iha Dili ne'e to'o iha grau másimu 30, ne'ebé halo rai manas tebes. Maske nune'e, militante sira kontinua ho entuziazmu partisipa komísiu nasionál iha Dili. Sira husi bombeirus dehan, bom dia, Dili! Sira ne'e siap maka'as, boa tarde la'ós bom dia. Ema sira eleitores nasionál, hela iha kapitál no bosok la hetan. Vota ba nomor ida! Oh, tetu lima ba leten! Lima ba leten, jenerál Taur Matan Ruak hakarak haree. Dili ohin hatete ba sira hotu, la iha sapu rata. Iha mak ita bagi rata. Viva PLP! Viva Jenerál Taur Matan Ruak! Viva Dili! Isin-kosar! Timor tenke! Ore, sira ne'ebé foin to'o mai kareta, hotu-hotu mai. Ita sei tebe tan múzika ida. Tebe tan ka lae? Oh. Sira iha Oekusi, sira iha sane. Onme, onme! Onme, onme! Onme, onme ne'e Oekusi sira dehan ne'e, vale ba buat hotu. Ne'e la'ós Jenerál Taur Matan Ruak, ne'e vale ba buat hotu. Bele ka lae? Oke, agora ita tunggu. Onme, onme! Oke, ita tebe tan múzika ida. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun atuál husi Dili, Tasitolu Dili. Seidauk iha diskursu abertura ruma, maibé iha ona múzika entrada ida hodi anima militante sira hotu.